Spotykamy się dzisiaj w miejscu dla Legnicy szczególnym, w pięknej sali królewskiej, odnowionej Akademii Rycerskiej. Jest to jeden z najpiękniejszych obiektów, myślę, że nie tylko na Dolnym Śląsku, ale także w Polsce. Miejsce naprawdę piękne i myślę bardzo, bardzo szczególne. Związane z historią tego miasta, związane z historią Dolnego Śląska, czy w ogóle Śląska. Dzisiaj to szczególne miejsce będzie areną, sceną także szczególnych prezentacji. Bowiem po raz pierwszy w tym szczególnym miejscu usłyszymy muzykę, śpiew łemkowski, łemkowską muzykę, lubię interpretację, ale także łemkowskich artystów o korzeniach łemkowskich, którzy interpretują utwory klasyki światowej. To jest klucz naszego dzisiejszego koncertu i dlatego postanowiliśmy go nazwać Łemką w operze. Na
Thank